Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaryami, adna pagipumantay na karkano video makampat awasyat aging kutwa pagaritano ada salakaw ki Ustad Yahya Maruhum sa aya mapapadalam sa aging kay awasyatian na di indadawra di imamaninta way apya pandanian aloya aging kutwa di inyan di pamaninta di inyan di indadawra ang mga tao nakatawan nuto wantay pakaanta panyanon way mapasad na kamantayan niyo aging kaya video niyan na gutan nubu sumbaga aging kaya manan yan na wasiat yan. Hindi niya kalalaan ko o ibuntay niya makipahulmaan ko pakitulong ko na kumanagaran ko akiamurhan silang Allah saya pun akiyo ibuntay niya naswal na nanginay niya na mura urot ko dimurkan Allah ang kanan mga tawayan kumilan na kanan malawlang hadiang kanan na hadis at ibuntay niya na miyaw pakat sunawin na miyan tunod sabihan na tagilap na Rasulullah naswag tagilap na kenapa tinggi dia akidah kenapa tinggi dia paling Samananan mga luksami, mga pagaryami, miya ilainyo, kaya mantayan niyo aging kutwa wasyatian, aaya mapapadal mo na kapamaninta, kandadawra, na katawan doon tayo pagminyan sa aging kutwa di inyan din dadawra ang mga tao, ada salakaw inunta asakatano ang mga sunni, ang mga asyaira, na sakatano ipagminyan, di inyan di pamaninta sa aging kanan a video niyan. Dito dia kanong kinakal, aging kanan apagaritano na kumakalim sa kanyan sa mala ustad sa aging kaya tablig mala oras aminipruma sa inyan sa aging kaya tablig nada miya sima akan atablig abalagidanan adi indadawra di imamaninta si kubayanian oy kau pamakaad na masimata alagidanan di imamaninta di indadawra na kadawanan pure at tablig ay mata na benar na kapakaya terunta di manangin sa mapada na tablig. Oy. Nagito'y dita kendakan. Saging kaya di niyan di kapamaninta kandadawra saging kaya video niyan sa aya maana aging kanan di niyan di kandadawra na pagang kubangon si Ibn Taymiyah. Ini yang kubangon ki Ibn Taymiyah aging kutwa akidairan ang mga salafi aswallah na nakangudaan ada sumpaian akurut ibuk si kumakaden si ku gedung asapadan gedung agardin na ini yang kubukunuto kay Ibn Taymiyah gitu dinan di kandadawra kay kenegian si ku mga dialog tano aging utaka pagaluyatano ki kapagaluyatano ko akida doktrin Ibn Taymiyah mi pantag sa aging kanan nami aloy mana niyan na inirupay radiswallah oy na katan ini yang kubungkon oy, mana sa dakon ayaman lagi na ayaman nagyang nakaturuyan na kenapa matatago ko kita bi Ibn Taymiyah. Oy. Agu padsa katuruyan aging kutwa tigyan amya aloy kangudaan suwalla udi na yamananian na kurot nagyuto at tigyan na kenaba aktual abamilid na tigyan ay tigyan na mataan na benar nagyuto na matag tataginapan matag kunuto tataginapan na iman to na tintun tano subenar ang gulalan saging kay mga kitab Ibn Taymiyah. Hoy. Aya piya ka laklak saya pagari ko Ustad Yahya na amay-amay na share kami balituag aging kanan asinta ka. Aging kanan na dinga-digan dadawra na piya kawatan wallahu taala. Amay-amay na mipetukutaw di indadawra. Pagari ko Ustad Yahya da abami iniyang kubki Imam Kaa si Ibn Taymiyah ayabu pagaloy nami na sumapapadalam ko kitabiyan adad na sumiyang kaon ko mga ulama ang mga Arab ang mga Salafi as mas una ang nakapan sa ilmu aging ang mga Arab ang mga Salafi na daira na ng sangka aging kaya aloy niyan ku kitab Ibn Taymiyah katay so kitab Ibn Taymiyah Bayan Talbis Al-Jahmiyah at title aging kaya kitab Ibn Taymiyah na kanababu miya kay sa akyalo ya saya Ibn Taymiyah asukun swalla na kangudaan ada sumpaian akurut ibuk asi
kumakaden OM ananian na gedung asapadan. Kami katelo saya maaluy Ibn Taymiyah aging kanan hadith yan. Huway. Aging utadingon di katero sa tigka agi ito na ipagang ko bagi Ibn Taymiyah na paman naging sa kitab Ibn Taymiyah na angkob. Ini ang kubud. Isiya kanda miya pa masa sa Saudi. Nakataya miya aliron sa geng kaya page 1290. Owan, dito katawan na kitab ka siya. Owan. Agumi aloy sa geng kaya page 1270. Aging ka na kinirupaan niyang ko Allah. Owan. Na pengiro ka matagtataginapan. Owan, baya Peter Ibn Taymiyah na matagtataginapan ito. Iaya parate Ibn Taymiyah sa geng kutwa kaya aloyan yun aswallah na kangudaan akurot ada sumpa iyan si kumakaden si ku gedung agar din na piyakata na Ibn Taymiyah sa geng kaya kitabihin kataya wal mujabu anha bima taqaddama fayaqtadi annaha ru'yatu ain piyakata na Ibn Taymiyah agyuto na kanaba matagtataginapan kenapa ru'yatu manam piyakata na Ibn Taymiyah agyuto na aktual ru'yatu ain aktual live akiyailaya kun unabi si kuwalla aaya buntalian na kangudaan akurot ibuk ada sumpa yan asi kakaden siku gedung agardin aktual ating Ibn Taymiyah kitab Ibn Taymiyah ari Ustaz Yahya sa mana ya namarayag askay di mangangkub pagangkub na kasi Ibn Taymiyah di nga dito na matagtatagin pa nakataya piya katana Ibn Taymiyah agyutu atigin na aktual alive akilayawn aswallah na kangudaan akurot ibuk ada sumpa yan asi kumakaden si kuway amanan yan na gedung agardin naman ka miya ang kuba si Ibn Taymiyah pagiraw ka pagangkub na miya ang mga syaira si Ibn Taymiyah na sakado si miya kalala pagangkub ki Ibn Taymiyah uway di meaning sa piya kalakalak kamay-may na share kami balitug agyang kanan ading adiganda daura uway na miya aloy pan sa kaya kitab si sagyang ang mga padahadith aso Allah na tatalumpa sa bulawan piya katalumpa yun sa bulawan nagumpa ka kakadniw sa dempas wallah adempas sa bulawan si siyapan nangilong manangkob uway o kabaya ka share ka palkata sa danga ka natarimang ka agyang kutuwa pengenin o mga pagaremi ang dialog tanong sa amanan yan na live a dialogue ang maliwanag a dialogue peace dialogue kaandra ka makayat sa danga ka di siga bu pagarya di pamanidora si sa amanan yan na internet ugit na may buka magipendar pair ka sa mga pagaring ka sa peace a dialogue na di ka bumagyo uwan nakatep suwi ka duwa kitab yu ang mga salafi ginga ibtalu ta'wilat li akhbari sifat amya kalala ini ang ulama iyo ginga sumiratun asu abi ya'la na Peter uyan sa ginga iya mialo niya sa ginga kitabiyan asadin sa dimaratiya sa ginga kanan aqida niyo doktrin niyo aswallah nakangudaan akurut ada asumpayan oy nasadin sa disan maratiya nataw azindik mana nataw amya kaliyo ding kuwagama gumiris ko miya kaliyo ko guri so agama nasa kana uding ini paratiya aging ga iya aqida niyo sa suwalla na kangudaan akurot ada sumpayan na nasa benar amya kafir ka si ku panarima uno mga ulama ka mga salafi amas miya nga una nakasirat oy naginan ikapaka pemangning sarila pagari ko Ustaz Yahya oy si ku kadandan ang mga ulama ang mga sunni ahlus sunnah wal jamaah mga syaira ko di nga kira ni kindadauran oy ini pamaninta kasiran sa daam mabager ka katibayan ka daam mabager ka pasudan ka na ino kami nga di misinta oy ino kami nga di mindadaura di kami nga di pamutuan sa di kami di mangangkob nakatayam niya katana askabi si miya kalala pepengangkob gi Ibn Taymiyah inangkob ka si Ibn Taymiyah kapitero ka gito na matagtataginapan
na piyakat na ay Ibn Taymiyyah at tigyan nagyuto na aktual live kenaba tataginapan live akilayon aswallah na kangudaan akurot ada sumpayan asika kaden siko gedung agardin sama nanan na miya supak yaman suwakidan niyo at tigyo aswallah na sisa langit aswallah na sisa ars ikate miya katana siya asubswallah na sika kaden siko gedung agardin kenapa siko ars kenapa sisa langit sumbang konflik contradiction sa akidah niyo mga salafi. Huwag. Giti sabab, askan sa na mga bangsami, mga pagaryami, adinganup katakawi, saging kaya lagi daya kapsumbagatan o mga limpangan, aging kaya mga pagaritan o mga salafi, kaya mataanab na nagigalabok o mga nabi, pendipiniran, aging kutwa mga pitiran, pendipiniran, aginawairan. Aging kutwa kapagang kubikiran o mga kafir, sa mga rarata akatero, kadiran ni pamtuan sunabi sa salamangkiro. Natunay inisumbago nabi, amya aloy sa Quran, nabi sahir, sa kanaatigo nabi na kanabako salamangkiro. Tunay miya kwarwa sabut, maana sa sunabi, na pasumbag mabu. Pasumbag niya naging kuto mga katero o mga tao, ang mga palilimpang, mga kafir, sa aya anta pro nabi na para dipin yan sa ginawa niyan, na aya mala nan dipin yan, so kapit yan ay penulun yan. Nagiya, inutano ya di ingulawla ka penipintano, suway manan yan na kapitano. Penipintano so doktrin tano, aginan so doktrin, o mga una-una mga ulama, ang mga ahlus sunna, ang mga sunni, ang mga asyaira, way amya sagbira mamukom, mga una-una, ang mga unaan yan ang mga ulama, taman sa miyumas, minisampay kung masa o mga sahaba, masa o mga nabi, kay suwaki dairan, naginan, ayat na siusundiran na sunjo, akida o mga nabi. Na di kami magyug, ang mga sunni, ang mga syaira, iba, pembina sa aso akidami. Di kami ito ipungunot siya ko tao, dapat na madipin nami so akidami, na undipin nami sumakpit nami. Balasang kanu Allah Ta'ala, sa balasang mapya, hukiamantay niyo sa ikhlas, sa gaya makampata video, ay importante na may kareagar kano, aging kanina pagarita no, si Ustad Yahya. Uway. Di tadi merilay kay pagari ko, Ustad Yahya. Uway, pamakaad na may turo akong saya, malukon kaya sakitan, na nagyuto kaya so kaya pakasimbagabi. Uway. Dami sa kanda daurai, mata kami simbag, aging kanan, adingar kami di kanda daurai. Di kami nga di pamaninta, na simbag kami, uway, piyakata nami, aska na mariribat ka, sa aging kanan, adi nga di kanda daura. Di kami nga di pamutuan, sa di kami di mangangkob, nakataya, miya karayag, aska bas imiya kalala, apo pangangkob ka taman ki Imam ka Ibn Taymiyyah na miyangkob ka. Kaya para tiyang ka na mataguto taginapan na piyakata na Ibn Taymiyyah agyuto na actual alive. Live din. Gito mabu isaba pa ini daftar sa Ibn Taymiyyah. Salam ko sa kanu paruman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.